Timakder ti may sa maestro itilinteg amang suot ken Jesus. Apo sinaludsod na anya ti masapol nga aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Anya ti kuna ti nasantuan asurat kinuna ni Jesus. Anya ti panangawat mo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, ken ti amin a panunot mo. Ken ayatem ti kaarubam akas iti bagim, insungbat ti maestro ti linteg. Hustot insungbat mo kinuna ni Jesus, aramidem daytoy, ket agbiag kanto. Ngem kayat ti maestro ti linteg nga ikalintegan ti bagina, isut gapuna ang nagsaludsod manen ken Jesus, si asino ti kaarubak. Simmungbat ni Jesus, addamay sa atao ang naggapu ijay Jerusalem, ket sumalsalog amapan ijay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan, innalada amin nga adda kenkwana, agraman pagan-anay na, kinabkabilda sada pinanawan adandanin matay, nairanamet a sumalsalog sadyay ti maysa apadi, idi makita na daydi tao linisyan na, ket intuloy na tinagna. Simmalog masadyay ti maysa alibeta, inasitgan na ti tao, ket kinita na, kalpasan na, linisyan na met, ket intuloy na tinagna. Ngem limabas sadyay ti maysa a Samaritano nga agbibiyahe, idi makita na ti tao na asyan kenkwana, inasitgan na, ket sinapsapwan na dagiti sugat na, itilana ken arak, sana binedbedan ida. Insakay na nga impan iti maysa pagdagdagusan anang taripatwan na kenkwana. Kabigatan na, nangala iti dua apirakit inted na iti agpadpadagos. Taripatwem kinunana kenkwana, ket inton agsubliak, bayadak to amin anagastom. Kinunangarod ni Jesus, iti panagkunam si asino kadagiti tallo ti podno, akaaruba day di tao asinaneb dagiti tulisan. Day dinang nga asi kenkwana insungbat ti maestro ti linteg. Kinuna ni Jesus inkangarod ket aramidem met ti kasta. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nadakay pa'y mulaan. Nasyata awan pimusay kabayatan ti kaawan mi kasangsangpet mi dinaminsan nga rabii nga naggapo nga nagretreat ijay Tagaytay dagiti amin nga papadi malaksid ka dagitay religious ken nakaruti sakitnan. Maka tukairik na ti ibaga daytoy maibasa tayo ng runa daytoy salmo responsoryo daytoy pagsungbat tayo. Anya ti kunana dagiti agdaydayaw iti Dios maparegtada. Naglaka tayo nga sumungsungbat dagiti dadduma tatay dakay nga dadduma kebs lang awang bibiyang yon nyat sungbat. Ngamno amamirism di kayat na nga ibaga dagiti agdaydayaw iti Dios maparegtada. When may sakadagiti sekreto ti kinaragsak ti tao, no ti aramid tayo agturong ken ni Apo Dios. Ngam no di aramid tayo, kepara kada tayo, wenno mapagustuhan tayo laan dagiti tattao kasla kuma tapno mapagustuhan da pleaser tayo, agsaltek dayta. Nalaka nga mauma intunukwan di jeragom awanti kayat na nga saon, awan ti pudpudno nga rag-o iti kaunggan. Kada ito'y maikonektar ito'y Ebanghelyo tayo. Maestro tilintag, anya natin baga ni may Ebanghelyo tayo, maestro tilintag, sinubok na ni Apo Jesus. Apo niya ti kastaktap no magunod ko ti biag nga agnanayon, kahit na nga saon maisalakanak. Kuna ni Apo Jesus, anya ti insungbat namat ni Apo Jesus, anya ti kuna tilintag. Nagsirib dato'y ta maestro tilintag nga rod. Anya ti kunana, ti kunan na tilintag, ayatem ti Diyos mo ti amin apusom, amin ti nakam mo, amin nga katataom. Ken ayatem ti padam atao, akas ti panagayat mo iti bagim. Dejay. Kagatatta kunana,
Aramidem dayta kunana agbyag kanto kayat na nga sa ni Apo Isus no hang ka nga agayayat na taykan. No hammo ti agayat. Iso nga da kay nga hammo hanyo ammo ti agayat adda natural nga angot yo. Natay ka nga rod. Ngam na nabanglo ka di natural ti ayat kunana ayat laing ka nga rod tapno maaddaang katibiyag kunana. Sinaludsod ito yung maestro ti lintag agin lalaing. Nasirib nga rod, kunana, sinno nga rod ti karobak. Inaramatan ni Apo Isus ti pangarig, anya dito nga pangarig, from Jerusalem, sumalsalog, going down to Jericho, sinanab dagiti tulisan, taga Salcedo siguro dagitoy, inala da ti bado na, inala da amin nga kukwa na, ginabkabil da pay. Adadyayan nga naplat, naudasa yun. Katata ko na, limabas ti padi, kinita na laeng sa nagtuloy. Limabas mo ti libita, kinita na laeng nagtuloy. Limabas ti Samaritano nga agbibiyahe. Agbibiyahe, pilgrim. Katata ko na, inala na, inagasan na, binadbadan na, impan na ti pagdagdagusan, inikkan na pa iti pagbayad, taripatwom, bayadak to amin nga nagastom. Sinaludsod ni Apo Isusen, panagkunam sinno ti kaaruba na kunana kadayjay nang tulong kanya na aramidem dayta ingkan ka aramidem met ti kasta kuna ni Apo Isus. Sigkasigkayon tayo dayjay pangarig. Pangarig. Apaya dayjay padi nga linabsan na dayjay na biktima. Apaya nga linabsan na ngamin ti profession na kapadi no mapan agserbi iti altar kanyada nga Hudyo, kanyada di pamati da no namulitan ti dara kunana, namulitan ti dara kanya tayo ti term tayo no namulitan ti dara kimmabil ka, bimagsol ka, pimmatay ka, pimmaltog ka nang ngaramid ka ti krimen, uri da kami nga papadi hanggang mabalin nga agserbi ti altar. Madigarod, namulitan. Ngam kanyada very literal. Too literal. No nagiganda ti dara ti taon, uri ti mulong kakado iti masakitan, madin kanyadan. Haanda maikaring agserbi ti altar, iso nga linabsan na. Di maikadwa libita. Anya mo ti libita, kanyada ti agbalin nga padi, agserbi ti altar, libita, dynasty. Family, dynasty dayta. Nga no kapututan na ka, kadya ko man yan, kapututan na ka ni Robert Katipuliyo ka agpapadi kay amin, haan nga mabaling nga agpadi dagiti katulong, nga mabaling nga agpadi dagiti slaves. Kada iti adda ambisyon na. Dayjay ti kayat nga pagturungan, mabalin nga iso pagturungan na wano di pamilyada, han na mabalin nga sagidan, tamamulitan ta kanya da literal once nga nakaiggang ka, darama din iso nga linabsan na met. Katatta da ito ng tulong kanya na Samaritano, agdaldalyasat, nga tinaramid na, inagasan na, gaputa, anya tirason na, naasyan. Jay padi, profesyon na, daya libita, mabalin nga ambisyon na, kenti pamilyana, nagan, dignity ti family, ngam da ito Samaritano, ti sinurot na, jay puso na, naasyan. Iso nga, tinulungan na. Katata, isubli tayo da ito'y, saludsod ni, da ito'y, saludsod da ito'y maestro tilintag kini Apo Isus. Si asino ti kaarubak. Saludsod mo't kada kayo, sino ti kaarubam? Da kayo, sino ti kaarubam? When we speak of kaaruban, never, haang kang agpanunot jay, the first person outside your fence. Haang kang agpanunot nga ti kaaruba, daya tao, idtarwar ti alad mo. Laod daya abagatan amyanan, haan, ti first nga kaarubam ti umuna, direct nga kaarubam, day ta pamilyam, nilakay mo, nibakit mo, anak mo, nanang mo, katugangam, dagidya kapulpulapul mo, haang kang agpanunot iti sabali. Iso nga no kaaruba ko na sino ti umuna nga aglak am iti ayat mo. Iso garod ko na tayo, ba't idi damdamo tayo ti ag-training dito, da kayo nga lektor kada, agin lilektor kada agin aakulite. Anya ti ko na tayo nga imuna dito idi.
Saan ka nga agin lalay nga umay agpakumunyon, umay agi basa ditoy, no dimot usaran niya, di mamot ornosan nga umuna di pamilyam. Kaslamo lay tilubong ti politika, apo, lumaban na mga kagawad, sakbay ka nga lumaban nga kagawad, ornosan nga umuna di pamilyam. Apo agtanod ak mamat, sakbay mo nga pantiliwan, dagitay nga mamartag ayan nyo kada chismusa jay lugar yo, kita umpay yung pamilyam. Sakbay ka nga agkalugong itibipat, amo yung meaning tibipat, basta punsyon adda tanod. Sakbay mo nga panunutan jay sa bali, ti umuna nga panunutan day jay unag ti pamilyam. Isungar nga kunak nga, was dayos umay ka agserbit to'y kunwari, kadi unag ti pamilyam, kadi da manananam ti ayat mo, balbalatong day ta nga panagserbi. Iso nga kuna tayo, sino ti kaarubak, ti umuna nga kaarubam, day mang nananam ti ayat mo, ti inaldaw-aldaw. Nilakay mo kuma. Kabailam nga Serbian, di padik at the profession na, di jay libita ka at the dignidad ti pamilya na, at the pampanunutan na ti future na, ngam handa nga inibatan di profession, handa nga inibatan di ambition, ngam tinangibat, di jay kunada nga handa kay kayat, ti Samaritano ka, haan nga kadwa dagiti Hudyo. Taapaya, kasla numabalbalin ka kagura ti kultura da, sa balit pamati data, dagiti Hudyo garod ka, they believe that they are the chosen people of God, mamati da nga iso da pinili na po Diyos, handa kayat dagitoy. Iso nga numalagip yun, da Samaritana nga babaeng at da bubon ni Jacob agsasado, dimawat ni Apo Isus ti inuman na ko na naapay Hudyo ka hangga mabalin nga makiinom kada kami a Samaritana. Tahanda nga agkaalaan, ngam iso ti timulong. Linipat na di kina Samaritano na daytoy ngam inayat na, tinulungan na. Dayjay ti kayat na panagserbikan niya tayo. Ilaksid mo di profession mo. Ilaksid mo no anya di ambisyon mo. Ilaksid mo no anya di addakan niyam, di na-acquire mo. Ilaksid mo no anya ti estadom itinigimong no tanod ka, kagawad ka no anya man ta kaya mo nga posisyon. Tilaang berberuken na, di umuna nga kaarobam aglakam iti ayat mo. Di umuna nga kaarobam, di pamilya, marinada ko mati ayat. Ngam pagdiferensyaan tayo ngamin, ti ibagbaga tayo nga agserserbi ken agay ayat. Nakaad-ad tayo, ti definition, differentiate, ti agserserbi ken agay ayat. Kala ko makunam, agserserbi akmat iya pamilya apo, apaya nga handa sumungsungbat na umaakon. Basically, no agserserbi ka, mauma ka. Mabannog ka. Nakaad-ad yun, no pagdiferensyaan tayo ti agserserbi ken agay ayat. Kalasyak ko ma, pahadidak. Imayak agserbi ditoy Salcedo. Agsaltek dayta. Tadi di pagserserbiam no saan nan nga insubli di service mo, no haan na ka nga inikkan ti reward di panagserbim, ayaw na umaaken agawidaken. Ang kitaan nyo dayta di pamilya yo, no sika nga babae. Agserserbi agmat yung pamilya apo. Apay kami niya agserbi ka. Ayan, nilakay ko nga butang, bartag, na umaakan. Agserserbi ka mo ngamin. Si kama nga lalaki, kayam nga pagserbian ni bakit mo nga tumarawi tao. Kayam nga isang putan lata. Dakay nga lalaki, nalakas solusyon na no. Sumanoon bakit yo, darsen nyo agtuleng. Tauray sumanong agmalmal mamang mangegan. Tauray agong onget hangga sumungsungbat ad-adda nga marurod. Sumanaok hangga sumungbat ad-adda nga marurod. Kayam nga pagserbian uray kasdya ti pagkapsutan na no service ti pampanunutan tayo mabagsak tayo. Uray siya ko ba agserbiak? No. Baliktadem. Instead nga agserserbi ka pagbalinam di ayat nga wagas ti panagbiag mo. You work gaputa iso ti katataom. Daytoy Samaritano na Asyan, kayat na nga saon, nasaya at tinakem na.
Haan daya padikin daya libita linabsanda gapot at the profession at the ambition at the dignity nga minminti na rinda ngem haan da nabailan nga tinulungan. Haan nga iso sinurot daya profession ken daya ambition ngem haan nga iso ti kananakem. Kada ito'y Samaritano iso ti kananakem na. Iso nga no naparswa ka nga nasayat nga tao, gloria iti Dios kadagiti tattao nga naimbag ti panagnak-nakem da amoy iti sao nga nakem. Na awam mo nakem yo di kay pay sumungbat. Ada nakem yo. No nasaya at di ka na nakem mo, haang ka nga mabannog. Uri adda pagkapsutan takabalay mo, uri adda pagkurangan takabalay mo, no nasaya at di ka na nakem mo, uray no nawarada ka haangking ka kakaya mo ti agornos, haang ka nga mauma. Taapay ha, isot ka na nakem mo, isot tibiyag mo dayjay. Ngamno kung kunam ka, awam pa'y gungguna, nga agtrab-trabaho nga nasaya at agserserbi ka, nga maang ka nga agay ayat, hangahan mo nga nakem da jar aramidem. Nagberbiro ka ti gungguna, mo nga nakem. Ay, siyakla ti makapataray da ito nga parokya. Siyakla ang tibadi nga nalaing. E di unag tibalay, no, matay da no awanak. Rong. Adda amin talent tayo, adda amin, adda la pagkapsutan da giti daduma. Kano nasaya, di ka nanakam mo, maawatam na niya pagkapsutan da. Kayam nga ayaten ida, nga haan nga laang nga agserserbi, uray no nakapoy da. Sino ti umunang aglakam ko natay nga rodan, di unag ti pamilya. Imaginem ta, matay kayon. Imaginem ta man nga tawon nga nagdidin na kayon ka, haan pa'y nari na titunggal may sa tipatag. Tahaan nga naggapo dyan na sayat nga kananakam. May ikadwa no agserserbi ka, ti purpose mo, para bagim. Haang ka makapagrag o kunana, no, ti trabahawam para bagim. No agserserbi ka ngamin, adagunggunam. Awang pa'y ganas nga nagsakripisyo, awang pa'y nalakam ko para bagiday jay. Pagpagustom dagiti tattao, pleaser. Agtrabaho ka, agserbi, atap no to be good in their eyes, agbaling ka nga nasaya at mabannog ka, mauma ka. Pampagustom laeng ida, ngem no isuti natural nga katataom, pagustuan daman kinhaan, adda gunggunam no awan no isot kananakem mo isot nasayaat nga katataom adda rag-o anya ti kunana ti salmo rag-o kadagiti agdaydayaw kini Apo Dios adda rag-o iti puso da kalpasan nga kunatayo no iji pamilya kinasayaaten sumurot dito kung kunayo nga kaarubayaw laod daya abagatan amyanan. Awan problema ijigimong ijay sisa tayo no nasaya at di pamilya marina da sumurot at daya agbisin nga kaarubam no nasaya at ti kananakem mo ka addamet king ka no adado di bunga ti papaya maka nay antay manang nay alaen nyo mat ngam no demonyo ka mga kaaruba ka timman aw laji papaya mo ijan ti alad da ka bilbilang maksayan la data ikapitan ka ni number mo 1 to no nagngarutan na loong ka ginunggonyo nga ta kanya ka kinademonyo mga kaaruban awan ti agbisin awan ti marigatan nga kaaruba no nasaya at tinakam dagiti agkakaaruba iso para buran agpipin narabor nga rod natural. Ngam addalat tamo dagiti kaaruba pera de los Venos. Naglaing nga dumawat. Ngam di madawatan. Nang runa no taga Salcedo inya nga barangay agpili kayo no. Agpili kayo na nga barangay ti kayayaw. Addamo kasjay. But basically haanda na ragsak. Dagiti ti feeling na kalumamlamang. Dahil nakaalaak ng jak mangted, muyo naragsak da dyan, no. Haan, basically hangan naragsak, tikas dyan nga tao. Bagbagi na, lumamlamang, bagbagi na, iso na laeng, hanaan mo ti agpadigo, no padigwandak mo diti kumbento mo, no padigwandak kami mo, haamot ang tinakaw nga rabong, mangiramramang kayo, mat. Barbaring mapakawanak ni Apo Diyos.
Umayo ka pagarmas na kumbentaon. Sagutak niya po pa di tinakaw nga. Kaya't kumat ang pangaasyo mata nga tinakaw. Diyan ngay kitaan nyo, nagparabor ka, mangtid ka nga mo berbero kan di so papak na. Nya magungguna, marago nga us-usto. Ngam no nakalamang ka, tikunam nang lamang ka, naragsak ka temporary laeng dayjay. Ngamhaan nga iso ti pudpud no aki naragsak. Iso dayjay agdaydayaw ti Dios maparaguda. Kaanya nga anya gaminti target ni Apo Jesus kunana. Ayatem ti kaarubam ti amin apusom, amin anakem mo, ayatem ti Dios mo, ti amin nga anakem mo kunana. Anya ti kunana addanto tap to be exact daytoy term ni Apo Jesus kunana. Anya ti panangawat mo, ayatem kunana. Aramidem daytoy tapno agbiag ka. Naunag ti meaning na di agbiag ka. Kaya na nga sa uwan uray si bibiyag tayo. No awan ti panagkaykay sa di pamilya, awan ti langan-langan nga nasaya at no mo makaaruba, di mati ko na tayo nga natay. The same day ti simbaan. No awan ti panagsisinnaranay, awan ti panagikwa, awan ti panag-serve nga pudpud no, panagayat nga pudpud no ditoy, natay a parokya. So daytay pinnasikat, pinnalaingan, pinnabunggaan. Iso nga no, adda na nga bakbasit king kan naupay kan natay, dayta aklase ti parokya. Ngam no addaan ayat, maiburay mo di kabailam anyaman nga adda kanyam talento sa nikwa, uri saggabasit, nabiyag dayta a parokya. Kas di pamilya, no adda sinnaranay, uri adda pagkapsutan na, adda pagkurangan na, nabiyag dayta a pamilya. Ngam no pinatay ti tangsit, pinatay ti imon, pinatay ti gurak. Kas laki lang kakabsat, kas laki lang sa pamilya. Natay. Iso diya ko na ni Apo Jesus, no, yun unag tayo ko na aramidem dayta, tapno agbiag ka. Kaya na nga sa uwan, adda meaning na, adda ka ipapanantibiyag mo, adda anag ti panagbiag mo. Kada ito yung matikarit na Apo, dito yung ebanghelyo tayo, dito yung matiyaw awis na kada tayo. No, muna, who is my neighbor? Your first neighbor is your family. No kayat mo nga aglakam ti kaarubam ti naimbag, sakbay nga isuda, di pamilyam orno sempay. Maikadwa kasano panagayat kadakwada, haang ka nga do not serve them. Haang ka nga agserbi kadakwada. Just love them, gaputa iso ti katataom, iso ti nakem mo. Anya ti magunod mo, rag o ragsak, maadaan ka itibiyag. Ngam basically, to sum it all, no dagup-dagupan tay amin nga kuna tayo, haan nga makastrek, awan ti biyag na dayta, no awan ni Apo Jesus, no awan ti Diyos, tapaya, I am the way, the truth, and the life. Siyak ti dalan, ti pudno kenti, te patay. Kenti biyag. Iso nga hang nga makapagbiag ni Apo Jesus di unag ti pamilya, natay a. Nuhaan nga makastrek ni Apo Jesus di unag ti gimong tayo, natay a. Uri dito simbaan tayo. Hanyo nga iklem nga gabota, agmismisa kami ni Apo Jesus met. At damo sakramento ni Apo Jesus met, nabiyagan di parokyahaan. Nukas anong tumatlaeng nga ibiyag mo ni Apo Jesus iti sakramento, pamatim iti sakramento, ayat mo iti sakramento nga agbunga ti tao, dayjay ti nagbiag. No, akolite ka, lektor ka, kristyano ka, makimisa ka para saan ka pada na, ay, natay a. Natay nga pamati a. Hangka makimisa, Domingo ka kaslag, padpadalaeng, awang mo tinadagsin nga rason. Natay lata ah. Sino mang biyag? Hangas siya. Sino mang biyag? Haan, adda ni Kristo ta sakramento. Ngam, the way we celebrate, the wagas nga panangrambak tayo, wagas ti pamati tayo, iso mang biyag. Iso nga ko na naaramidem, adan to biyag king ka. Basically, akin, no makastrek ni Apo Jesus, tigalad na kanya tayo, adda biyag kada tayo. Nalagbiag tayo, dahi tati awis na.
tawan mama ay dagiti sakripisyo, dagiti laing, dagiti diploma tayo, dagiti nagadalan tayo, sansanikwa tayo, no haan tayo ang mga usarin dagitoy natay. Dayta a pamilya, natay dayta a katatao hanga agbiag ken Kristo. Napadasin tayo, iyawid yun ni Kristo si bibiyag. Ibiyag yun ni Kristo si bibiyag. Ibura yun ni Kristo si bibiyag. Anya di jay katatao tayo. Haan lang nga pa nagserbi. No di ka iso tiwagas ti panagbiag tayo. Agbiag tayo kung mga rod, gapo ken Kristo.